Pini itum APHLC J I Kathar group pu kam keklem kemenei kemenei atum itum vanglaplo. Hadak non kedolang atum ke hedi aphik e atum cholo. Sarkir Rongphar puta akethe keding puchot. Rajniti alan ke zero anta ave aplak set. Lapen song thak res isu bagi than joplo. Lapen Samson Teron puta asthang ta sulile lake upolo monit aphan thantap thampru rechot. Rajniti kepathu ke kitap ingkep upen, kitap inghorpon upen leke haji kali. Non Doctor Tuliram Ronghang sir aphan langon. Alangtum pulo thekthe hikha ave dikha ave pusi alangliphan pulo. Sita IAS pen lapen ke kopilo pulo tangte law pass pen lapu le itum dak Karbi Anglong kopilo Hemprek van thekji pu kali. Ra kachari thekji pu kali. Non Doctor Tuliram Ronghang aphan alangtum pulo porhi ave pulo. Sita pini rat atum alanglitum masi invite detlo. Lasi pini itum J I Kathar group atum aphan ke kopine pine ke hijim lapen pine pine ke langselet asonsi itum abang ke koi tekang rok vanglaplo. Rongpi ke poisa aphan ajoine si lahai hui keklem chot ahok aphan kali pusi pu lapen mo akaprek aparty jongsi pine nangklang pulo tangte la alangli ke chingbedundet tahai pusi pu, laso aphuthak nangli pisi puji? Lake sida sidi laplo. Hala ke hem anglo chingkep joi pen rajniti pathu thekthe. Arloso anrek ta kave atum si sonang pulo. Athe pulo tangte ne kedamtang J I Kathar along kam klemdun pen monit pangrumdunpiklo. J I Kathar ko alangliphan poisa nangpi. Poisa nangpi kali, neli hem atangka, neli hem abi, neli hem abo, neli hem chainong api anta neli chejorsi J I Kathar aphan thondamthu. Lasi la nangkaningje atum tap atum ke labang ke amu vangve atum si kaningje taplo. Lake rajniti pathu thekthelang. Lapen lake ami aphu chini atum si kaningjelo. Atum ta un pulote che-convince non, un pulote chekhang non. Pi apotsi chekhang un-edetlo. Pulo pulo tangte alangtum along kekhangji ason thangta ave. Lapen alangtum along ning kethe dam pu monit atum kachechar dam thangta ave. Laso apotsi pini monit atum ke alangtum a-o tekang japlo, lapen netum ta ako than pere dunthu chotchotlo, lapen thu ako itum a-CM sir akam keklem keme ta thekthu long chotchotlo, lapen ajok monit atum pini kechimit mepin CM sir along pateboklo. Lasi ladak pini Dilajan pen. Dilajan. Te. Pi apotsi nangli APHLC aphan kachi-olo, lapen pi apotsi BJP along kevanglo? BJP along kevang mane APHLC dobom ahut ke ajat sitame choningri dun ta ajat tame longle lahai le he, lapu non BJP nathu vang abang ke lapu hemso pine pine kerap sitame dopiklo, lasi lapu nathu kevanglo. Nangli APHLC dobom ahut nangli hemso lahai longle ma? Longle. Kami non abang ke longpo ba longji pu ning kechethe pensi kevang. Non abang ke longpo pu ning kechethe si dak BJP along abang ke kevanglo. CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangli ko-an ning chethe do? Ning chethe-o anlo, lasi pu kevanglo. Kevanglo de. Choro lo. Nangli ke konat party pensi dak? Neli ai Congress na pensi, party pensi nangvangdun. Congress pen. Kopi ning kachethe kedo ba kopi ning kachethe kavesi Congress aphan chi-o pen BJP along kevanglo? BJP along vang mane ladak si Hemprek kehangji asong lo pusi ning chethe si vanglo. Komatlo nangthan ke Hemprek kehangji asong pu ke? Wa, mane lasi Hemprek vanpo ma pule, ning matha ke. Aparty lasi non ta la nelitum ta Congress ai nathu lok ke chiki ta latum ke chethan thedet. Hemprek na ke pu alam si lasi lo la. Konat arong pen ha nangli ke? Moyari Timung arong pen. Konat lo constituency ke? Kene Rongkimi. Sarupathar. Sarupathar, oh, Sarupathar constituency lo. Sarupathar pen lo. Oh, choro-iklo. Nangli arnivang ta pardun ron pachimit me ladak kaprek kaprek aparty pen BJP along kevan monit Doctor Tuliram Ronghang aphan aning kepachethe pen nangli dak monit vanbomlo, lasi konat amonit koson pensi nangli vanbomlo? Nangli kedamtang arni pulo APHLC J I Kathar karjong nangli alongsi do pulo. Laso ateng pen nangli klembom vangbomlo. Lapen nangli laso alam kaningje pen ajok social media along ke kalili kalanglang nangliphan pine lapuson nangkipu tot ta dolo. Halaso amonit atum aphan nangli pilo reply ji ba pisi pu nelitum? Bisi koi nelitum aphan nangkangton, nangkepu tot, nangkepusi do abang ke akaprek aparty atum ke aning pupe, J I Kathar group atum si nangkepu. Athe pilo pulote nelitum hadak pen bang krepho kam klem thek rai rai atum vangjuilo ke. Keklem thek nai nai atum vangjuilo. Alangli ta vangjuilo, nelitum vangjuilo. Labangso amat nelitum kevang nangtheklong si ke-ongdung atum ta nangdun toilo, lake neli le puchot pu alam kalilo, nangtum arnivang ta theklonglo, social media hoi pen sitame rat atum theklonglo, monit kevang toilo. Akehai Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM Autonomous Council, alangli keja keme pu pen, amen pen monit atum arnivang chimit mepin alangli along nangjoin dun vanglo. Lapen ke ako kedolang APHLC atum la netum aphan nangkangton nangkangthi atum aphan sitame netum birta palilo. Nangkangton chot ke lapu kalilo. Itum kacherap si kacherap dun nangpo. Pu amen pen netum hala nangkangton atum aphan ta, netum aphan nangkipu atum aphan ta netum damsi, chingki chingvai damsi, halatum aphan ta netum pini sir, CEM sir along, Doctor Tuliram Ronghang sir along netum vanlaplo. Lasi ahokpet abang ke la inut banghini J I Kathar atum nangkangtondun labang ke kopi apotlo pulote lahelo rat atum chinine ke. Alangtum mass joining klem thekthedetlo pini arni J I Kathar group atum. Meeting nahok ta bi thekthedetlo J I Kathar group atum. Laso apotsi netum aphan nanglangdun un-e si nangkangton nangkangthi, meme henono nangkipu, la-an chot ta kali. Ereng hu nangpasoi pu anta nangkether nanghap ta do. Lasi neli pulo, alangtum aphan pachinilo. Isi lake politics pinak apotsi kachetheng kachechok, ehem erit kachepri, kachether kachehap pen ke klem nangne. Monit atum mesen pen, ingsamjin pen, kachingki kachethan pen le monit che-convince nang. Pen thu non isi alam pudam ya. Neliphan keheno pu nangpu tahai mane, pen chokche pu ta nangpu tahai mane, seta non APHLC pu atum chelang non. Non pining la Foundation Day aphan sitame chelang non. Borjan Longit la Ali Arai along field sosap alongsi pining ke chebor chom choji. Lake rat atum chinilo. Aphrang phrang ke ilitum dak keklem kacherapdun ahut ke langtha. Monit ke-ong ong pini hidi alongsi binang aset, field kejangje si, hidi alongsi Foundation Day ta pati nang aset. Seta pini arni ke alangtum methang ta chechinilo. Itum along monit avetanglo pu chechinisi, asapso field so along, ball field so along, Foundation Day aphan alangtum program arrange lo non. Borjan field along. Lalo pulo tangte, lake alangtum methang ta chechini. APHLC atum ta je monit itum along avetanglo pu alangtum chinisi, pini lahai hui asai alangtum dengponlo. Lapen ke neli puthulo, APHLC pu ahormu ke la non MLA election ahut sap sap sup dolang. Lapen MLA election ateng along ta haidunde pulo tangte, MAC ahut abang ke neli pu ateng ke achili chila ta vir-et pu arokom. Mo MAC election ahut abang ke. Athe monit atum ke chinibomlo mati. Jo lahelo. Lasi. Pini abang ke bang ko-an? Bang 147. Konat pini abang. Havar pen? Pini abang ke havar kethom pen dolo. Singhason pen ta dolo. Ha netum Langpher kedai Singhason. Lapen thu Borjan dolo. Lapen ke Sarupathar dolo. Itum pini bus humthom, lapen gari so pen pen itum humthroksi bak agari dolo itum pini kevang. Ke-ongdung atum aning arong pensi CEM sir along pini ekdom pini nang-joining dun. Chelang mejot ah. Netum a-group lahelo, alangli Rongphar asangho. Alangli ke Sarupathar pen kam klem thengnei abang lo. Lapen ason asaksi Langpher along ta do 26 constituency angbong itum kam klem atum. A constituency ta itum aniyokpi do. Aniyokpi do. Halahai atum pen itum kaita kachingki kachethan, lam lun kachingki kachepachoi, lapen ajok kopi kosonsi klem ma netum kaita, netum ready lo, lapen ajoksi arnivang ta nangbarpaklo. Netum damte ang ne, helo pulo tangte monit vangpakpo. Vang-un pote monit vangpakpo. Jo lapusonsi non heri lo. Lasi, non la MAC, MLA election jongsi inglongbak ta APHLC haidundelo pulote, atomo ta kapajut ta kapajutpo pulo. Athe akarjong pu neli pudam ke lahelo he, tamane ako latum aphan he. Non